المهم اخوتي حنا دابا خلينا البي سي اللي جينا هنا نجلسوا نلعبوا واحد اللعبه. المهم انا نعاود لكم دابا شنو غيوقع، نتوما ما تقولوا والو، هي ما تفهم والو. المهم دابا دايره نديروا واحد اللعبه فيها دابا دايرين الالوان، عندك تبيس في التيكاتور. المهم واحد اللعبه فيها الالوان، فيها الصفر الخضر الحمار العيبات، وكل واحد دابا انا مشيت السوبر مارشي شريت دوك الالوان وهي مشات شرات دوك الالوان. ودابا غادي دابا بحال قلنا الحمر هي غتحط داكشي اللي هذيك اللعيبه اللي شرات حمراء، وانا غنحط داك اللعيبه اللي شرات حمراء. المهم ديري الالوان وديرين شي حاجه صغيره وشي حاجه كبيره، وشنو عزيز عليها هي وشنو عزيز عليا انا. المهم انا في ديك الحاجه الكبيره غادي نعطيها الخاتم اخوتي، غنقول لها المهم راكم فهمتوا. المهم احنا دابا نصوروا نوريكم كل شيء اخوتي. هذا الشيء اللي كاين. اسكاجي دياك وام подобается, не подобается. Классная дайка для побачення. Я тільки кому хочу, ось кізяшком для лебед. А я мазами фігма, вер, рукалібе шнуфі. Я тільки кізяшком для лебед, хочу, ось зуйна, вони ми зуйнеш. А ж бачком не меж, бачком. Ще хоро? Для побачення сказав? Для побачення, ще не для побачення. Свідання. А, я тільки для... Ти ж кидав мене в Україні, я дихаєте. Я тільки кому зима діл пікнік у лебед, кодом дуру лебед в пікнік мзіяна. Я? Яла. Бдав? يلا مشينا يلا نبداو. يلا نبداو اخوتي، يلا انا نحط دابا الكاميرا اخوتي. المهم اخوتي احنا غنبداو دابا، انا نجبد الالوان قدام 600 نعم دابا سبيطا مو دابا سبيطا. انا عندي كل شيء معايا، انا كاينه. Так, давай не смотреть. Она раз, два, три ставит. Подожди, скажи тебе, а потом начинай. Давай, цвет говори. Давай, черный. Черный? Ты ставишь первый, а потом... Нет, на раз, два, три. Нет, да. Давай, сейчас да, а потом будем так. Чего? Давай. Вэхэд, жуиш, плэцэ. Кукис. Хэлэ хучи. Хэлэ сэрэ шоколад, хэлэ сэрэ кукис. Хэй. Милка, како? Зелёный. Ваха, дуж, лета. Чего? Тако, тортиллас. Она хочет. Синий. Тунис. Тунис. Hello, summertime. Она хочет лебедь в Тунис. Вот туда. Тунис. Били, били, били. Бед, бед, да, бед. Ваха, жуж, да. Плюс. Она хочет на тенис. Жушклета. Это не оранжевый, но оранжевый. Ну, это красный больше. Ну, они-то оранжевые. Ладно, говорит. А мы не показали. Ой, нет, здесь Принглс. Нет, здесь мой лимон. Это для тебя, для спортсмена. Не, не надо для спортсмена. Желтый. Жушклета. Фанто. Кукис. Пикачу! Пикачу! Красный. Ну ладно, да, красный. Жуж, глядя. Мотайся. Надо. Вкусно. Да, себе мотайся, он их здесь. Хмар. Что еще? Ну, цвета закончились. Осталась маленькая, большая и любимая. Ага. Что? Маленькая. Маленькая. О, Сгэра, сгэра. Сгэра, сгэра. Сгэра. Вэхэт жуш плэта. Я не знаю, что это. Шрэт ли ела, кара, да? Может, ля, это какая-то конфетка. Моем, шрэт ли ела, и бэдэн шрэт ли ела. Чупа-чупс. Как вы называете чупа-чупс? Сусета. Сусета. Что любит Мустафа? Что ли, зеля, ешь, но зеля, на вахэт. Жуш плэта.
Киндер, что это? Киткат. Киткат, то здесь деньги можно. А, это ж так я и специально. А, да, где они? А, да. Копилка. Ты ж хотел копилку? И видишь, сколько их много разных там. Теперь что последнее, что-то большое. Что? Чипс. Чипс. Большая пачка чипса. Эй, ставь. في واحد ستريس واحد ستريس اخوتي هي الجوع بغي ناكل ستريس وبغي ناكل المهم نقصيو اخوتي ونهضروا معاك خدينا واحد سلطه نيسواس اسمها سلطه نيسواس ستريس سلطه سيزار سلطه سندويش اسمها سيزار تعرف شي ماشي هي انا شافوها بسم الله Я не знаю, там что-то. Блин. Хэнз убнин. Хэнз убнин. Знаешь, что такое? Хэнз убнин. Чулка азаган дарби хэнз убнин. Поедем в Касабланку и будешь кушать хэнз убнин. Хэнз убнин называется грязный, но вкусный. Так. Блин. Ой. Шеф, муха. Thank you.
ديالنا نعرضوا عليكم كاملين العرس ان شاء الله في المغرب. نهبطوا المغرب نديروا العرس شي عرس سي يجيو فيه الناس كاملين صباط بكل شيء الفلوس والو امار شويه نتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله. تهلا في راسك هذه الهضره الكهضره ديالها تهلا كومنتار وبارطاجو تهلا في راسك تبري ابو ديك تيير وكل سي باكازو هذه الهضره قالت لك قبل كلشي غتوليو تورنا لكلشي يلا خوتي تهلاو ليا في راسكم نتلاقاو فيديو جديد.